Итак, у нас хасира информационные бери, кунискута харатан керогот берини Елизавета Васильева этапан магнайкл гастык сүрүн сонунтан. Сахасыргар сукка хигар тогус ойур бахарын кумовлар тавар. Бүгінгетен аларабесті ағыстан сетіттен поехынан бұстала соғаян сағаланы, поезд күнер өрі чотная соқ күндерге сылжаға. Юхабил улуғығар Турциятан сылжар сахаталын культуратын веретер лингвиз учонай ғылжыттады. Хагалас Луниланка сыннар базага өлөнөрүскө агыс уна тогуз саастагы иккиого уга болжаныллар. Мантан бир ого лүгүн булбуттара эки согонду билигин көрдүрүлө салганар. Быхыландак сыбыцергер икки вадалас ким сүлөхеттере психолог уна силедебетел үлелилер. Бунине вадаластар өрүс акваториятын 7-чи квадратный метретин чинчи биттере да огону булбатактара. Оголор аймактара ким кыктагынан келен көрдүрүлө ага кыттыхаларга көрдөрлөр. Бу сайын ихигер иккис бөдөң түбөлтө. Тустаг үлөхеттер оголор илжесылжын улгордук сырактаах болор. Сахасыргер сүрбе бес ойур бахара барыттын суукка хегер тогуһун умуллардылар. Бу от жаңыга Ленскеге нюрбага томпого уонна хаңыласка күйдөпчиленере. Уоту боксор үлэ агы сүүчү кихиккыттар ол быхыгар парашютисттар десантниктар ойур үлэхеттере уонна быхаачылар. Маны теңе үсүүс олохтоон хилиэнне жана үлэлир. Ыксалла быхымайгы министерствете хетинерелинен республикага ойур бахардарынын ситимнен быхымайгы олу суустук. Онуха сөңүүтө суух куран уонна тыаллах күннер балыгынены ордук күүркетеллер. Бүгүнкү турган республика хүббе бес ойур баһарын умуллар үлете бара турар. Ол хигер 16 билген умая турар. Тоз баһар төгөрүтүлүбүт. Ол курдук баһардар умулларыга опсая хетте хүс агуан тоз кехи. 4-6 техника үлелир. Онтон ырак таян сытарсердерге сүйүс отутүс жарма точка баары белетенер. Манна баһар 1 миллион гааттан таксыйын наксирге боол турар. Бүгүнкүттөн аларабесте агыстан сытыттан поехынан быстала соогаян сагаланы. Отыйын сүрбе 700 күнүгер манна пассажирдер тахар башотта ыылжытарда маңдайгы поезд алдантан аяндан келбите. Поезд күнөр өрүү чотная соох күндерге сылжага. Темир сол билеттери отыйын сүрбе 100 күнүттөн атыгадак сыбыттыра. Сейили келер материалга. Сакатеринжоно уяңарыптын ордук кемге күйүп бүттүгендери аларабестеактен поехынан пассажирске сыры сагаланна. Маны керехелир бастыкы поезд отыйын сүйрбе 6 күнүгер алдантан аттамыды. Кинини үрүүлээк быхыгымайгыга атары кемигер таарылаактык үлөлөбүдөнү нагырадылатылар. Катыстыртан төрүттээх Владлен Максимовка темир суол бочоттаах үлэхете диэн аат эңерилинне. Мен 15 жыл үлөлөмүн тудууга айынай кыттаммын эти темир жол автоматикасын оңоромут бул бестеака тие уран калдыбыт пассажирский поезд барарга суолу белемнемит бастыкы поезд бочоттаак пассажирдарынан Сакатерин Комсомолиха Сакатерин Эдер сааха оксуулаак тутар этереттерге үлөлөбүт ветераннар болдулар. Бул тупу суудунан эмнени себепти мындагы комсомолистер мындагы темир суу тутуу кыттыбыт жыл мына бул темир суул үйлөргө үлөлүй туру и оолор бут сиэрдербит аяктары булгоуна сахабы сирин олохтоохторун бастыкы пассажирской темир суул сыры тахылыбытына ардилибит уонна сахабыт сирин рек экономията сайды тыха эстебитин продукцияты келеригер цыынабыт чепчиэден биги эми үөрөбүт Сахасирин темир суоллары компания олохтоо кадрдары үйрөтүүгө үлөгө ылыга аксаабат кыхамнетин урар. Эмиске баягы курска келемин үйрөнөммин бүдөнү бахалааммын практикабын томакка тиемин томакка тиен аспытым онтон стажировкаламытым бири ол кенеттен уже экзамен тутураммын проводник пассажирских вагонов тиен топрофессия идени уже үлгет боллам ди улуба блин үлөлү жевин 60 ыйбын үлөбүн хөбүлөтим интерегине Сакатерин темир суоллары компания бастыгы президентинен уонна уапсайынан бу темир суол жокускай тахыгар келитин төрүтө болбут кехинен компания бир ытык кехите Дмитрий Дмитриевич Трофимов болор темир суол тутуудугер хетте 15 жылдан кабар бытым олиин багарбын багаханам Төрәбі көріп бір үйкөзге әйге темір суыл ағалайық қады. Олығын үлеп оған үлелән, оған әтін үйәріғандары көрсен егінден, бәрден ағаран,
Билигин мандаканан туранын лаханды күйеребин. Темир сол кэлбитинден онна манна груз гарантийна кэлэргэр кэхуэскэ абитнен баргатын нэгарделибит. Бүгінгіттен аллара бэскэктен пасарридары тахы сағаланна. Билигин саға сэрин жоно темир тэхіліктэк көлінен Россия хая бағарар мұнныптыргар аяннан тиер кэхтандылар. Анатолий Гоголев алдан аллара бэстэх. Сотору кеминен сахасылгытын амтанна хэтэ таз дойдуры нагар кейнник тардылыға. Араса білеге суық туғамыд ғамыд продукцияны Кытай, Корея, Япония, онна Азия сударыстывалары қото ұйыталғалар. Онын 2-тігінші сүрбет өт сылгадері барыта 2-тігінші керенге тонна сылғы әті атыланыға. Маныға білеген республикаға проект орымнанан хастыр өллер улахан сық тұтылуықтақ. Основной проблема бігені боларды таможенный номер лағымгаде. Хобра Китайга таможенный номер ларга або продукция тагарарга номенклатура бар. Бу номенклатура кибитре товардар валдар. И кихнем боатрантан международный стандарт кепитер упаковка. Олеем бігіті основной топтын сөбетін сөйі хобрауыз. Тайда хана бу сөйіға бігігі әті международный стандарт кепитер күндікіне переработкалан. Онна хептеох упаковкаға. Угамбыты атылатық бұтына, бидде тұн атындайдылар бейіттен бөте ұзақтырын септе ақ болады. Манаттан бейігі Ханты-Мансийске автономный округ опытын көрі бұт. Бұйыл түхеді Куран болар қаңғыласы құру отчеттіра айылға тұргыту тұғар ауыстар батлар. Ол күрдік Петр Жуковқа хайысты батығар қортуопуй қойуды күнне. Кені бес сылағаты қортуопуй үнеріге ұлсан ты қайысты батын министерствадын ғыранын ылан білеген сүрбе гектар ғалордыр. Қайысты баға бейгі корреспондемы Екатерина Мосова сырытта. От мүнне барары тетедер да Петр Жуков бағанатын көрдіңіне санат астынар. Хата әргетчі бүтейден кебіген сөйі сылғы сарама чүгахабад. Атына біте болдыр батчала қара көліхіне қаллағыңы көтерігер дейер. Білігін қаңылас фермерін құртуопиям сүйірбе гектардағы сірінен нелігер. Қағайыстығы қолбан түйет бағынаға құртуопуын үйінлерер, білігін бейге алас денсерге бар ұчастыққа сылжабыд. Бұ 15 гектардағы бағына болыр, манна сүнгінен разары суырт олырдылы бұд. Маныға жай үләйттер аны күйін 1 гектардан 10 тонаны қомерге суаттан алылар. Ол ата аны күйін мүнген таран 200 тоннаттан тақса амтаннақ бәй құртуопуям. Жә ардақ ұғытта аватақ Куран сайын дедек қам, құғаны суық. Оннағыр білігін қостоан алан көске мейінге күтуаққа сөп күрдік. Құртуопуй жә күру баскытын сымыдын саға бол бұд. Перепелина ицойым атча болам. Ол ғынан баран өлгі мүйініні ұлар тұғыттан жіңер білген түйтер, рохыр, бұры көбітер, ончу сатаммат. Тоғы дейтер құртуопы сібеккіленен сұйы ас көтері біреметігер, чумпыны ордырыр. Уапсайынан оғырочуттар сүрін кестеленерем, технологияны таба тұғаныым. Онны үйіні сұрда, әмие үші оттанар. Ола бұра разара үйдже мүйінер. Ахан үйдже күтер, онтан қолығыр бағармасын тағыр көрінер. Бәбәдір мәдігіятырын шәп, сұрақтар атанатын болын шәп. Онтан бір атылырғы білен патривителін әліқай бартын білер. Үлуені әбені үңі тұрар әбейдін солдағы істеяқ болан қаңласқа оғыру атағын үйіндерер табығастағы. Петр Жуков құртуопуын жүкүскай әргін батарар. Аны өссе құтыл ұсқа сибейді тердер саналағы. Ол бұлан толырғыр құртуопуын ұсқылатын үкі бүк кенетектәғы. Бәй күйінен өлі аспыт тұтудығар білеген сүйстен тақса тонаны ұрар қарайыр. Екатерина Амосова, Семен Семенов, жүкүскай. Жакузкай Ленин балосы тұнулары тұға білдер әлібет бүтін Россиятағы конкурс үс финалиға білінне. Ол күрдік Илдархан Хайсы Николай Афсылай Ачылағы олоқтоқ, онына федеральный эксперттерден тұрар жүллір сүбе, күрекқа кірбет сүрбе бес аяпқаны көрін үс бастыңы аттады. Коластағын түмігінен финалистарынан туймада база 14, онына 32 майы ден аттақ тәрілтелер болдылар. Бұ қамандалар Жакузкайға Ленин балосыдын бәйе концепциятын оңырықтыра. Кыйылағы балағын ең сүрбе түрдіс күнігер болар жүллір сүбе мұнығар. Бұхар ұқтыра.
Саха Усра литературной классикатын бир сюдайымнетнан хулла сылджар дыгын дархан кине тихах кадрдара хуллан бүттілер. Билген кине тыла өхе, уото, күйе, тыха, уха таңылар солталақ түхімаға сағаланна. Кине режиссера Никита Ржаков әтерінен бары үлі бұсыл бүтүйте түміктен еқтәк. Санаттаха кине Никитын чуан сәтті сыллақа устан сағала бұттыра. Устар бәлөк аммаға, қаңаласқа, чурапчыға, кәбәйге, нюрбаға, жаңыға онна датын улыстар көлелебіде. Мантан үст тыңчатан тақса кихекітті бұтса, маймасы бай сыныта үст қатынға ұғылығыда. Әбәнетті қанар одны сұрияачы Василий Яковлев далан дығындар қан романынан кейне ұғылырғар анан менен республика қағаны тұптан үп көрілігіде. Үйе білулуғығар Турциятын сылжар сақатылын культуратын чинчер үйеретер лингвист учона елжіттата. Салғы ұлыста корреспондент Евгения Брахов материалар көрін. Үйе білулуғығар соғыру дөділерден ұлжыттар келейлері ағаяға соғы. Улус бейтеме доғырду сыхынлары кекке омық қораттарын дөділерін кітті ұлықта абыта. Үйе білу ұлуға кендеке сылдарға тас дойдулары кітары себәғи бөғір көтір. Ол күрдің Қытай Народный Республикатын. Оны сәрге бұлырыңыттан Монголия Республикатын кітары себәс олықтынан саха народын культуратын. Чуалан бұ ғығын көрдірер, білгіндерер тақсы ғылжы бол бұты. Бүгіндерге үйе білуғығар Ирақ Турсеттан сылдар саға тылын культуратын алтас ғылыстата чинчер лингвист учоная Қасан Қайыр Север ғылжыттата. Кене саға республикатығар соғытоқ ұрығын әхелегер бар Константин Спиридонович Чиряев атынан норвот педагогикатын кейінігер сырытта. Бүгін бұл Чиряев атынан педагогической музей көрдірділер. Оны мехаманлық өйді біл бар болла. Үйерақ дейін олық бейіктен сағаланар әбіт. Осколаттан бол бата. Оны саамы үшуге үшуталар болдана жиек әргеннер, төріп бүттер болалар әбіт. Учонай әлбәқсылар ұстата мүнілі бұд сақамуға оғыну иеті, үйереті, методикаларын күтті білсен, бәйтігер әлбәқ саңаны білен сәргеті, интерегергеті. Хүрдеған бартын хәңәрін көрді. Оныттан наға жөйтік сақалы өйдері бітті. Оның бартын өйдәтіне ден наға Саха онна турак бир түйір комуктар болаларын бұхытнан ғылжыт инники наушны өлетін саха тылын культуратын күтті себәстер. Бұлыргі түйір тылын чинчи еқпітін бары болақ бұтына бұлғытчу саха тылын чинчи еқпітін нада. Сахалар бұл кәрі тылларын, саха тылын, үйгестерін елжі сұрыттынлар. Мен саха сирін наға таптығын, мақтанабын, сахаларға, барыларға мақтанабын. Евгения Брахов, саха телевизионеті үйе білу. Бұл жастағы сақалы соның мүтетінің кетенге болын көрсі қалері.